Sampai takulai. Awai, awai, Imar, ondeh, awai lah denai. Awai, awai, Imar, ondeh, awai lah denai. Oi, nan api ladang, oi, balilah sanduak. Sanduak dibali, dibali dek mudo-mudo. Alah nah digoyang, digoyang batu dikaruak. Oi, dicaliak kini, kini, kini angko parko. Awai lah denai, Mak Imar, awai lah denai. Dah. Eh, pagi lah malagu awai lah Imar. Tadi kan lah di awai, mah kurang di awai. Aja dia dah. Pagi-pagi lah awai denai, awai denai. Eh, dari ko kan kepek Pasaman. Kepek Toyong. Udah kan ado. Jauh ada. Tapi udah ado maambiak sawit di sinan. Nah, ladang ti tu, ladang ti tu. Ti masih. Ah, ndak tahu dah kan? Aduh, iya, iya, iya. Ada kepek Toyong. Eh, dari motor baik. Tapi alo botol. Surang seh. Beko ado kawan. Tu dah tulis ka rumah. Kok surang jan? Si John, si John, si John kawan. Si John kawan. Si John nan cocok ka Rimbo tu. Iya, iya. Dia tulis ka rumah terus deh. Ya, kok motor jan pinjam. Kalau nak minjam, kecil. Udah pai ka apa? Ka apa? Pasaman. Manga? Mancari sawit. Ah, tu kan mancari sawit. Mancari pitih dah. Pai manjua sawit dah. Ah, tu dah, jan. Pitih masuak. Ah, deh. Lah. Elok-elok dah. Awai lah dah ni. Bukan dia lah, enak sikit, Bang. Dia udah. Awai dah, Imar. Udah pai ka Pasaman. Mancari pitih untuak adiak sayang. Aduh, eh. Udah lah, kok. Apa urang ko manjahit ko nak salasai? Eh, kama? Hai, main. Yalah, jan pai ka parak tu dak? Ndak, Dek. Eh, dak ado. Kecek je lah sudah nyo jahit, ko rompong-rompong ado je lah. Ha. Rompong je lah. Sini, sini. Ha. Wah, urang manjahit itu, ha. Tak salasai karajo. Pagi dari rumah Mak, lah tibo, Mak. Yo, Mak kamari. Eh, surang se ka rumah. Lah pai, namo rakanan, namo, Mak. Duduak lu, Mak. Laki kau, Mak? Lah pai, cek den. Oh, lah pai. Eh, nek, Mak. Kama, Mak, kah? Dah, dah perak kamari. Sikit-sikit siap kah? Wah, pasti ado nan inyo lah, yakin den, pagi dulu lah. Dah ngopi, Mak, deh. Lah, ngopi mantua tu. Sipo? Ah, ngopi. Tak dah lah, dah sabanta nak kopi. Mak, perak, pinjam Mak botol, Mak, eh. Pinjam Mak botol sabanta. Naik tangga? Ya, sabanta. Sabanta, sabanta lah, kek jam 6 lah. Dak, Mak, ado paralu, Mak, sabanta. Mak, Honda ko, eh, Honda motor ko ngah. Tadi rakanan ni mangecek ni ka pai ka Pasaman. Ka pai ado kawan ni ka pai manjua sawit, ceknyo. Ya lah, cik, ah. Iyo. Manga ka Pasaman jauah tu lah. Pai manjua sawit kawannyo, kan dapeknyo free beko dek Mak dah, dapek dah lanjua dek Mak dah. Ya, Mak, kok lai sawitnyo yang bajua. Mak, ado balak sawit siko parak ah, dulu, Mak, Mak, siko kan. Yo, kok ado nyo di Pasaman, kok manjua agak sakapling, agiah lo Mak agak saketek bali rokok nyo. Wah, sanang, Mak, motor sabanta, sabanta nyo, Mak, ka bawah sabanta. Ko mancaliak. Amak ka kama? Sabanta tu urusan Amak dah, perak jan ditanyo lo ka Amak, salang se Mak motor ko, ah. Iyo, beko. Lai ka Mak baliak liak? Lah, ini kok. Rakanan nan tibo 11.30, Mak. Eh, 11.30 hari siko, pukul 10 hari dua. Mak, Mak kalau dah agak lupo, stek, Mak, ah. Beko jan lupo lo, Mak, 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 kamari, jam 11. Eh, kau kecil agak bana kau, Mak, perak. Mak, palupo. Tak ado lupo, tak ado ke den ka lupo. Eh, patang deh. Mak salah, Mak salah, lupo lo, Mak. Tak ado kau lupo. Dia lu gaek, Mak, lu kan, lu gaek tu. Patang se di ateh, ha. Ha, itu cewek ka Mak. Ndak cayo dah. Ndak cayo dah. Mak, ado urang ka madok ka Mak kah? Eh, nan kecil magaek bana, Mak. Tak iyo bana, Mak, ku berang laki den kadang. Indak, indak. Dia pakai Pasaman, Mak. Dia pakai Pasaman. Jam 11 Mak tibo siko, jadi, jadi. Ai. Jo Honda ko Mak tibo. Jadi, jadi. Deh, satu deh mambali Honda ko, nggak pernah 3 juta, tidak masuk tangan. Eh, jalan tu lo Mak sabok-sabok lah tu pamacek, Mak. Eh, dah pamacek dah, perak tu manyalang sabanta ke banyak bana tangannya tu. Dapek dah nyalang, dak? Lah, dak ada makan dah. Lah. Tolong isi minyak ko, Mak. Eh, banyak bana Honda deh salang. Yuk, Mak dah palupo itu cek den. Kagak iko mamak dia ajuang Mak tu. Deh, jual lah manjuang, lah manjuang, ndak lah, deh. Mak, Mak, pai lu, ah. Boleh elok lah. Kau banyak lah, tanah kau, perak je, jak kau baru kena kona lah. Kau gilo-gilo dah sama manuang sarai, kau duduk sabanta lah. Meh, kan, kau duduk. Tak jauh, tapi. Sakik, jalan di situ motor bah, bisa. Jalan-jalan satapak, bisa motor, bisa lewat. Motor bisa dah. Auto ini bisa, jadi jalan satapak tu. Tapi kecek angku rancak jalan ka sinan. Iyo, rancak untuak jalan satapak, untuak oto ndak bisa doh. Lah cilako jalan basimpang, sayang ka denai udah barikan. Tangguang sabana, tangguang, seso sabana, seso barikan. Iko dah. Baa ndak, Bang? Pakai jaket, baa ka saruang nan babaok. Yo, iko nan ado, nan ado sajo dibaok. Jadi, kan motor dingin, wah. Beko masuak lah angin. Pasal limuik lah jaket saruang, oh. Ndak salah, saya. Jaket udah. Eh, jaket ni pinjam leh. Motor. Eh. Nyo bawa je, Mak Kirai. Dah. Baa kok bapinjaman ka inyo, kalau dah kecek dah ka pai. Iyo, nyo pasuak dah, dah. Kok ka Pasaman gadang pitih ko madiak. Kok, Pak, si Icang tak bawa, Pak? Baa kok dia pernah kecek jan dipinjaman Vera, jan dipinjaman, papinjaman juo. Iyo, ndak takana je, Diak, dah, dah. Ah, tunggulah, tunggu sabanta. HP tingga. Ah, capeklah, capeklah. Capeklah. Baa caro, udah ka pai ka Pasaman. Dek, nyo lai sabanta, cek tadi. Sabanta, ko lah sakali jam bara ni, Vera, ko. Telepon lah, mana? Iya. Ambil HP ko lah tu, telepon nyo. Siapa yang berak model? Di mana ka berak? Ko talambek, sini ko pitih. Ko ndak pitih, ko mangambok. Iyo, iyo, dah, iyo, iyo, iyo. Ini mama itu padupo. Dah. Dah, aduh, ke nomor HP dah, dah. Deh, dah, dah, berang, dah. Bila dah kecekan, jan dipinjam-pinjam, kau pinjam-pinjam tu mamak tu. Jan padupo. Hei, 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 hei. Masak gulai deh. Gulai ka gulai, Mak, tanyo ka den. Motor nan tadi ma, Tan? Sadang baalo Mak mambawa motor nakan. Ndak ado den manyalang tadi tu, Mak. Tapi tadi siko Mak angkok motor nan tadi, ah. Mamana-mana minjam ka den. Ndak ado den manyalang. Jaleh laki den ka pai ka Pasaman nah. Motor babi dulu den mambawa motor. Ko lah berang-berang laki den ka den, nah. Tapi den kecek ka Mak tadi. Motor den mamak palupo. Ih, lun gaek bana den lagu pera. Kau nan sasek, kau nan lupo nah lah, den pulang lu. Tadi Mak salang jam 10, motor dari siko, dari siko, kuah, kuah, siko. Kau nan lupo nah, kau nan lupo. Jam mano ni motor kau? Mak, lupo, lupo den, cek Mak. Mamak nan palupo nak den, emang motor den tadi den kecek ka Mak. Ado den manyalang dah pera, kau nan lupo nah, sasek kau nah. Eh, ndeh, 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 ndeh. Lah, Mak, pulang. Ka mamak tingga di mamak, tingga motor den tadi, cek den. Cari sajo di kau sadang. Eh, ndeh, ndeh, motor den ma, cakap den ko. Awak dak ado manyalang motor. Di, di, mamak, deh, mamak, ah, lah iko, guys. Tadi bawa nak amak-amak pun kena dia pinjam, dia pinjaman, kau pinjam. Dek, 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 dek. Ba. Ba. Motor etek digantuang Ali tu dah. Dah, dah. Dah, mambawa tadi? Angko. Kan iyo tu, mamak kau juo baru, Vera. Mamak kau juo baru. Lah jaleh inyo salah, awak juo nan salah kau. Berang ka berang, se jaleh inyo kasalahan inyo. Urang inyo pasalahan. Lamak nyo mambakau. Deh mamak kalera, mamak. Deh, tabat, Maria. Deh, malu deh, Vera. Malu deh, ha. Udah.